Olu lusasazo ngqolwendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. I saw it convenient for me to use the loan and repay it and use them other monies for what I have intended to, irrespective of somebody says it's convenient or not. Unjengele Richard Shibiri uphekwa ngemibuzo ngobudlelwane bakhe noVusumuzi Khet Matlala kuquka imali-mboleko nezithyolo zemali ezibhataliweyo. As the NPA will ensure that justice for the victims of crime by prosecuting without fear, favor or prejudice. Umlawuli jikelele wezotshutshiso kuzwelonke Advocate Andy Mothibi uthi NPA izibophelele eqinisekiseni kuba amaxhoba ayabufumana ubulungisa ngongenaloyiko kwaye ngongenamkhethe. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Unjengele Richard Shibiri uphekwa ngemibuzo ngobudlelwane bakhe noVusumuzi Khet Matlala kuquka imali-mboleko nezithyolo zemali ezibhataliweyo. uShibiri uthe zangabona ingxaki ngokunxibelelana noMatlala nanjengoko izithyolo zakhe zazingekabi nasihlahla kwaye nangokuba ayisebenzise njani imali esebhankini yakhe. Usihlalo wekomishoni uJustice Mbuyiseli Madlanga uvakalise ukuba bekungekho sidingo singxamisekileyo sokuba uShibiri aboleke imali kuMatlala. Between you and your son, you had in excess of 105,000 rand, and therefore you did not need money from Mr. Matlala. You say you did. Unjengele Richard Shibiri uthe kwakumele azithandele indlela yokusebenzisa imali esebhankini yakhe yomsitho wombulelo wangomhla wama-21 kaSeptemba ngo-2024. On my statement, when I read it here, as we were discussing with Mr. Matlala, I indicated what I encountered. My child nearly lost the life of accident and what, and now I'm busy. When going back home, I'll be doing this and that to cover some money to assist him. And he offered to say, I can loan you the money. Kambe ke uShibiri akakwazanga kuza nobungqina be-14,000 rand athi yaphuma ebhankini yakhe ukuthenga iziselo zalomsitho esithi yaphuma kwi-check account eyinxalenye yale inamaxwebhu akwikomishoni. Kananjalo kaShibiri ubethelele ukuba zangabone ngxaki ekuqhagamsheleni kwakhe noMatlala ngokusekelwe nje kwizithyolo. In fact, you knew he was going to be attending. Mr. Matlala was going to be attending that evening. That's what I want to propose to you. Because it doesn't make sense that someone you haven't seen in a year, according to you, the very night you see him, you ask and he gives you a loan. The society where we live in, people are every day having allegations. Some, they cannot even be substantiated and whatsoever. And if a person is not charged as an accused, it becomes more difficult also to adjudicate as a person to say, who do you associate or not? Lo gama okaShibiri kwatshotshe entlangelithi akukho msitho wawuhlawulelwa nguMatlala kunjalo nje i-80,000 rand ewayemthumelele yona yamenza umsindo wayibuyisela kuye ngoko nangoko. Mr. Matlala told us that he gave General Shibiri 80,000 rand. The money was sent to him in celebration of his promotion to the rank of Major General. The funds were paid through a company called Black AK Trading. He explained that General Shibiri reversed the money back to him and requested that it be paid to him in cash in order to limit a paper trail. Oku ke kuqhubele uAdvocate Lise Gills ukuba amfundele ubungqina bukaWitness C nawathi uShibiri le mali mayithunyelwe ngengxowa ukuze kungabikho mzila kumaxwebhu. Ukanti ke uphinde akalugoba kwaphela uphondo uShibiri ngokuphathelene nemali eyathunyelwa kwi-account yebhanka yonyana wakhe egxininisa ngelithi yayiyentsimbi zokulungisa imoto hayi injongo zokuyithubelezisa ngomlenze. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC.
Umlawuli jikelele wezotshutshiso kuzwelonke uAdvocate Andy Mothibi uthi iNPA izibophelele eqinisekiseni kuba amaxhoba yabufumana ubulungisa ngongenaloyiko kwaye ngongenamkhethe. U-Advocate Mothibi uthi igunya abantu lezotshutshiso liza kubenza luqilima ubudlelwane nabo basebenzisana nayo kunye noluntu ukulwa nobukrelemnqa kweli. Wongeze ngelithi i-NPA iza kuvala izithuba zemisebenzi ukuqinisa umthamo wayo wokwenza umsebenzi wayo ngempumelelo. Intloko yegunya abantu lezotshutshiso lithethelwa ndaba ngale ntsasa lisithi thaca izicwangciso ezingundoqo kuquka ukuphunyezwa ngokukhawuleza komthetho nebizwa njenge-Quick Wins Act. With a mission that guides us, which is guided by the Constitution, as the NPA will ensure that justice for the victims of crime by prosecuting without fear, favor or prejudice. This is an injunction of the Constitution, and we'll do so by working with our partners and the public to solve and prevent the crime. At a leadership and structure level, I'm in the process of considering leadership structure and filling of critical vacancies. The NPA capacity is very critical at that score. So critical vacancies at the top, and I will make recommendations to the President through the Minister of Justice and Constitutional Development in due course. This is expected in terms of the NPA Act. Most of the top positions are really presidential appointments. Umothibi uthi uza kuthatha uxanduva lokuphakamisa amagama abantu abafanelekileyo kwezi zikhundla zimele ukuvalwa kumongameli nesebe lezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko. U-Advocate Mothibi ukwathe i-NPA iza kuwunika ingqwalasela umlo ngakulwaphulo-mthetho oluhleliweyo. Organized crime and corruption continue to grow at an alarming rate, often facilitated or enabled by state actors, as revealed by the Madlanga Commission of Inquiry and other previous inquiries. This negatively affects the country's rankings on various global indices. NPA is participating in the development of the national strategy against organized crime. Kuyaqhuba ukuxoxwa kwetyala etyaleni lamadoda atyholwa ngokubulala abantu abali-18 kwilali yaseNgobozane eLusikisiki kwinkundla ephakamileyo yaseMthatha echophe eLusikisiki. Abezotshutshiso bagqibile ukuxina ngemibuzo elinye ingqina. Ukapteni Lindile Sicu olipolisa elidla umhlala phantsi elabhala ingxelo eyenziwa ngumtyholwa wesibini uAphiwe Ndende. Ukapteni Sicu ujikojikwa ngemibuzo ligqwetha likaNdende uMawande Nokwali. UNokwali uthe uNdende wayesakhonxwe ngamatyathanga ezandleni ebhanwe inyawo ngethuba efika kuKapteni Sicu. Nto leyo uSicu ayiphikisa esithi wayalela ipolisa elalizise uNdende kuye kuba limkhulule emakhamandeleni. Ukwathe ziyalahlekisa izityholo zikaNonkwali zokuba yena Captain Sicu zange ambonise uNdende iqwakuqwaka elimazisayo ukuba ulipolisa phambi kokuba anikwe ingxelo. UNokwali ukwaxelele uCaptain Sicu ukuba abacubi zange bamxelele uNdende ukuba kukho ipolisa eliza kumamela ingxelo yakhe. Ngabantu abali-18 abaquka abasetyhini nabantwana abagawulwa ngembumbulo belelo bentlombe kwimizi emibini emelene ngomhla wama-28 kuSeptemba ka-2024 eNgobozane eLusikisiki. Ityala lisaqhuba. Ukutyalwa kwamalungu omkhosi e-SANDF kwamkelwe ngabaninzi kodwa kwabanye kuvuselele inkumbulo zokwenzeka ngethuba le-COVID-19 eyamisa ngxi izinto apho amajoni ethintela abahlali namashishini ukuba aqhube ngokwesiqhelo. Abednego Mpanza wayesebenza phantsi kweemeko ezinzima ethobela amalungu omkhosi okhuselo ngaloo maxesha uyakwamkela ukutyalwa kwawo kwiindawo zeli. Asetshaliwe amasosha engxenyeni ethile sesifundazwe eGauteng kanti uzokhumbula ukuthi mbukeli uma ngaba amasosha eqalo kuyaye kube khona nembandela ethile abafika nayo elawula ke ukusebenza kwawo. Uzokhumbula ukuthi ke ngalesikhathi kuhlasele ubhubhane lwesifo iCovid-19 iningi mbukeli inguquko ezaba khona ezayilethwa ukujujwa kwamasosha kanti phakathi kwalokho kwaba khona nje indlela abangcwabi ababesebenza ngayo ngalesi sikhathi ke izwe livaliwe kanti ngamasosha kuyashiwo ukuthi ayibhilidile kodwa
ukhona ubaba uAbednego Mpanza omunye wenhlangano yabangcwaba ozosichazela kabanzi ukuthi ngalesi sikhathi amasosha ebhiltile nezwe livaliwe bona babesebenza kanjani. Baba Mpanza asikubingelele asephinde ajutshwa amasosha la eNingizimu Afrika. Siyazi ukuthi ke ayafike nembandela yawo nangendlela yayo yokusebenza. Nina ngalesa sikhathi esebenza egcwele imigwaqo nanisebenza kanjani njengeinhlangano zabangcwaba? Angikubingelele umsakazo wami, ngibonge ithuba engilitholayo. Uma ungikhumbuza ngesikhathi sobhubhane kwaba kubi kakhulu, kodwa ke uma sikhuluma into yokuthi amasosha achithiwe noma ayatshalwa kuba nalo ithembana, because kuningi okwenzakalayo nanokuthi mhlambe wona atrainwe ngendlela enye, kodwa uma sekufika lana siye silibona usizo ukuthi ayasiphephisa kokunye makusuke kunezinto ezudlame oma unrest, abantu sebebhikisha benza lokho nalokho. Mhlambe ke ungena ngqo embuzweni thina njengabangcwabi ngesikhathi seCovid kwabanzima kakhulu, ngoba khona isikhathi lapho esasingazi noma liyabhubha noma kwenzakalani, ngoba kwasa nje sesivalelwe endlini sekuthiwa kuphuma lutho. Wagcina ubona ukuthi sisenkingeni, kodwa khona lapho ngenxa yomsebenzi wethu uthola ukuthi incingo ziyangena, abantu sabashonile, bese siba nenkinga ukuthi siphuma kanjani, kuvaliwe kune lockdown but abantu bashonile. Kwadinga ukuthi kuze kwenziwe uhlelo ke, uhulumeni wasisiza ngohlelo lokuthi sikwazi ukuhamba emgaqweni sisebenze. Sinamkele kwakhona Sihlabele Mgama. Phambi kosuku lwehlabathi lwamalungelo abathengi kule mpelaveki kunikwe ingqwalasela kubathengi bephondo laseLimpopo abathe gqolo ukujongana nezenzo ezigwenxa. Isebe lophuhliso loqoqosho kweliphondo lithi izithili zaseVembe, iCapricorn kunye neMopane zibhalise awona manani aphezulu ezenzo zoshishino ezingekho mgangathweni kwezinyanga ezidlulileyo. Iphondo laseLimpopo lisindleke umbhiyozwa lonyaka wesizwe usuku lwehlabathi lwamalungelo abathengi oluza kubanjelwa eMakweng ngaphandle kwasePulukwane ngomso. Isebe lophuhliso kwezoqoqosho laseLimpopo lithi ukucalucalulwa kwabathengi, intengiso ezikhohlisayo kunye nezibophelelo zezivumelwano ezibhalwe phantsi kweliphondo zezinye ezinegalelo elinganyanisekanga kubathengi. U-Elias Nechitakani oneminyaka engama-77 ubudala wesithili saseShanza kufutshane naseLouis Trichardt uphulukene namawaka erandi emva kokuba iqumrhu labangcwabi kutyholwa ukuba liye lasilela ukufezekisa isivumelwano sabo soshishino. Rotangana na buthada hore muthu wa machar ojiya. We agreed with the owner of the company that we would pay him the money to craft and erect the tombstone for my late brother. We never received that service until this day, but the money was gone. Isebe lophuhliso lwezoqoqosho eLimpopo lithi zininzi inkxalabo ezinxulumene nezoshishino zibangelwa kukuziphatha kakubi kwezoshishino. As the Limpopo Provincial Department, of course we are hard on this, and we will not let that slide or let that go, because we will not allow such clauses to be there and disadvantage consumers. And another thing we have noted also is that because people, most of them don't know their consumer rights, they let certain things go. And we are calling upon all our Limpopo citizens, don't let unfair business practices slide. Isebe lihlaba ikhwelo kumaxhoba ezenzo zobuqhophololo okanye ezigwenxa zokushishina ukuba abhalise izikhalazo zawo kwiofisi zalo kwiphondo liphela. Abahlali bakwaNdokwenza kwaZakhele Gqeberha bathi iphulo lokucoca inkunkuma elibizwa ngokuba ubuhle beGqeberha lizise inguqu kwiilokishi zaseNelson Mandela Bay. Eliphulo laqalwa kwiminyaka emihlanu yadlulayo ngenxa yokwanda kokulahlwa kwenkunkuma ngongekho mthethweni kwaye lamkelwe ngezandla ezishushu loluntu. Eliphulo lokucoca ummandla wakwaNdokwenza waqala kwiminyaka emihlanu yadlulayo
liqalwa ngamanina angaphangeliyo ayi-45 nangona besokola ngezixhobo zokusebenza kodwa babonakasa iimpawu zokuzimisela ngelixa besebenza. Nangona kungekho lula bathi abafumani inkxaso kumasipala oMbaxa eNelson Mandela Bay. We need stipends because as bendichazile ukuba osisi aba basincedisayo ngosisi be-community yakwa-Ward 18 ngosisi ngomama ngotata abanamakhaya abanabantwana funeke babuye nesonka endlini. Ukuchithakala kwelindle kwelidama zezinye ingxaki abahlali balapha abajamalene nazo. Ii-gloves sazifumana kanye ngozasiqala sifike sichola sinazi-gloves asinazi-mask akho nto sinayo sinxibe iimpahla zethu side size singena sinxiba neebhedi ngoba kaloku funeke sifike endlini sizicikice ezi zinto kubi kumdaka. Umasipala oMbaxa uthi ikhona imali ebekelwe bucala libhunga eza kuncedisa ekucoceni iiward zonke zale ngingqi. Ubuke wabona udrive around the city uzawuzibona kwindawo eziproblematic xa usihla usuka eNew Bright ubheka ngasenjoli kukhipha indawo apha ngasegarage enorhongo iyi-problem for ixesha elide. Sibeke amatayere saplanta izityalo to make sure abantu abaphinde bazodamba khona. Ukungabhatalwa kweenkampani zabucala ngethuba nokhuseleko kwiindawo ezisemthethweni ekulahlwa kuzo inkukuma yeminye yemingeni omasipala oMbaxa kuquka noluntu olujamelene nazo, nto leyo yenza kube nzima ukuzisa inkonzo eluntwini. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. I-IPAS Southern Africa ngobambiswano nesebe labasetyhini kwindibano ye-CTS Nexus ibishukuxa ukutshantiswa kwabantwana, ukumitha kwabantwana kwanokulahla kwabantwana ezikolweni iqhube intsuku ezine eRhawutini. Le ndibano ivulwe ngengxoxo-mpikiswano yolutsha oluphuma kumaphondo ohlukeneyo kushukuxwa imiba eliqela echaphazela lona. Ukanti apha estudio sinaye uNwabisa Makinana we-IPAS obemele ulutsha olukhubazekileyo kule ndibano. Sikwamkele Nwabisa, sibulele nangexesha lakho. Ndiyabulela siswam, enkosi kubaphulaphuli abamameleyo nababukeleyo. Ndibulela kakhulu SABC ngale opportunity and thank you for having me. Khasixelele Nwai ukuba wena ufunde ntoni kule ngxoxo-mpikiswano. Okay. I-CTS Nexus, i-child marriage, is school dropout and teenage pregnancy, right? Whereby besishukuxa imiba yabantwana abancinci sizama ukubonisana into yokuba singayinyathela njani okanye singayikhalimela njani lento yokuba abantwana batshatiswe bebancinci and ne-school dropout ne-teenage pregnancy. Basically sizama into yokubana kuamendwe nemithetho, sizama ukujonga into yokubana singatshintsha senze tshintsho luni singu-IPAS, singu-Department of Women, Youth and Persons with Disability kwakunye ne-Embassy of NEWAM into yokubana singatshintsha lutshintsho luphi to address ezi matters ze-CTS. Okay, no ikhasixelele ungamcebisa umthini umuntu omtsha oye wadibana nale mingeni ifana nokumitha uselula. Okay, ndingacebisa into yokubana abantu abatsha mabazame ukwazi into yokubana banawo amalungelo wokuthi hayi, especially umntana xa etshata emncinci sukuvuma zazi i-rights zakho ungumuntu omtsha. And also uba uzifumana ukulomeko injalo yiza ngaphambili, ukhona u-IPAS, ukhona u-Department of Women, Youth and Persons with Disability and other stakeholders. Iya kwi-police station e-close kuwe nezinye indawo ezidlulishana i-SAPS nezinye uyoripota lo mba. Kwingxaki yabantu abatsha baye bayeka isikolo umuntu engekagqibi, ningacebisa nithini apho? Zithini izinto umuntu anokwazi ukuzinceda ngazo ngoba iminyaka seyiqenqelekile? Iminyaka, enkosi siswam. Well, akho nto iphupha lo mntu alifi siswam. Noba ungana ngaphi na uyakwazi ukubuyela esikolweni. Umthetho waseMzantsi uyatsho into yokuba ungabuyela esikolweni. Umntana ozifumana ekulomeko yokuba azifumane enzima angakwazi ukuqhubekeka, zala umntwana wakho
ufumana indlela yokuba ubuyele esikolweni, i-Department of Education and other departments ziyakwamkela back esikolweni. And also into esizama uyenza kukubana sithethane singu-IPAS nootitshala ne into yokubana bazame ukuba badestigmatize into yokubana abantwana abuyele esikolweni abangabazali kuthiwe ngoomama and other matters as well. Abantu abatsha abakhubazekileyo maxa wambi baye bazive bevalelwa ngaphandle bengafumani mathuba. Ingaba wena uye waziva njani nangokuba inxalenye yale nkomfa? Ndivuyile kakhulu sisi wam ukuba yinxalenye yale nkomfa because ndiye ndakwazi ukushare nee-experiences zam and also ndithethela nabanye abantu abakwi-community yam of i-disability. Ndivuyile kakhulu because phayana siphuma ke ngoku nee-recommendations siyazicommita into yokubana siza kwenza ngakumbi when it comes to accommodating and also i-accessibility yabantu abane-disability. Ukuqala ngoku ukuya phambili siyazicommita singu-IPAS, singu-Department of Women, Youth and Persons with Disability into yokuba sakwenza ngcono noko abantu abane-disability nabo bayawuza ngaphambili bamanyelwe and also bayawuthathwa phambili nezinto zabo. Okugqibela Nwayi, unozakuzaku waseNorway sivile ukuba uza kuxhasa izindululo zale nkomfa. Ungasithela nje qabaqaba ngezinye zazo izindululo zale nkomfa? Okay, ukhona ke yena phakathi kwethu uzikhomitile into yokuba uzayisupporta le project ka-CTS Nexus and also uvuyile kakhulu ukubona abantu abatsha bekwazi ukuzithethela be-engage and more especially kukho abantu abane-disability. Bendingenguye ndedwa ke okhoyo phakathi kwala conference, bebekhona nabanye abantu abane-disability kodwa yena ke andifuni ukuthetha kakhulu ngaye kodwa utshilo into yokubana uyayisupporta kakhulu and yonke isupport sinayo from yena kwelakhe icala. Sibulele kakhulu Nwayi ngexesha lakho. Enkosi, ndiyabulela kakhulu. Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana noxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSiswati. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.